Nah, wetin happen? Go and get your ticket. Since we come party, you always no wan share rice give us. Wetin happen? Continue. I swear today wey be say na Sunday. Since morning, because of this party, I no chop come this place. This one no even get problem sef. This man no wan bring food for us now. Hello. Nah, guy, come now, come give us food now. Shey no food for people come party here, eh? Abi because we be poor people. Come give us food now. No dey hungry since morning. E never reach una. E never reach us o. How many una dey? We are four. You are a 6 feet. It will be difficult for you to progress. Five sef. Ah, the way you even dress come today, the way na because of you, dem no go reach level. Ah! Wetin happen? You are just a noise maker. Wait, you don dey come now. Sit down first, sit down first. Ah, wait, wait, you don dey come, you don dey come. Wait. You don die young. Hey, hey, I no dey pour the food o. Bros, wetin happen now? I say na four people dey here. You say you come bend three food. My own now. Wait, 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 I still dey come. Don't be deceived o. This one sef, this one na spirit. Comot your hand, make I chop jare. Ogun wan chop your left ear, ni. Ah. Chief, chief. Ah, what, what, what? Wait, calm down first. Eh? Oga, chief, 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 chief. Let it bite. Chief, chief. I no wan bring my phone now. I no dey chop since. This one come inside. Come this side, don't get out. Also, one. The senior pastor. Jesus! This man! What did he go to prison? Wristwatch and cup of tea, oh, funny people. Eating and getting fat. Photo. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Mumu man. Sorry, oh, sorry, oh. But you hope say another day fit dey. No, na me fuck up.